Saluton al ĉiuj. Jen ni hodiaŭ via dio. Hodiaŭ mi estas en nova hotelo kaj en nova urbo. Ĉi tiu urbo nomiĝas Kaohsiung, kaj ni ĵus venis ĉi tien per tre rapida trajno. Sed mi volas paroli pri grava afero. Do vi scias, ke mia plano originale estus tio, ke ni vojaĝus ĉi tien kaj poste ni flugus al Tajlando kaj tiam vojaĝus tie. Sed verŝajne vi samkiel mi sekvas la novaĵon pri la kronviruso, kaj ĝi nun vere komencas disvastiĝi. Kaj la edzino kaj mi ne vere sentas tiel sekura pri la viruso, kaj precipe pri tio, kio okazas en Ĉinio ĝuste nun. Do ni ĵus aĉetis novan bileton kaj ni intencas flugi hejmen la 1 de februaro. Eble vi pensas, ke tio estas iom stulta kaj ni ne vere devas timi, estas samkiel ĉiuj aliaj virusoj en la pasinteco, kaj eble vi estas tute prava pri tio, sed ni ne volas riski, honeste, ĉar laŭ tio, kion ni aŭdis en Ĉinio, ĉar ni havas ne familianojn, sed amikojn, kiuj loĝas en tiuj urboj, Vuhano kaj tio plu, kaj la situacio tie ene de unu semajno ĝi iris kaĉen, tute iris kaĉen. Ene de unu semajno la urbo estis tute normala, kaj tiam subite la registrado fermis la tutan urbon. La stacidomoj estas fermitaj, la ŝoseoj estas fermitaj, ĉiuj estas devigitaj reveni al siaj hejmoj, la malsanulejoj estas plenplenaj, kaj la oficiala novaĵo estas tio, ke estas ĉirkaŭ 1300 afliktoj de ĉi tiu viruso tie, sed verŝajne ĝi estas multe pli alta. Laŭ la gepatroj de la amikino de mia edzino, la situacio estas tiel malbona tie, ke la superbazaroj eĉ ne plu havas manĝaĵon, kaj homoj komencas morti en la strato, kaj estas homoj, kaj la malsanulejoj estas tiel plenaj, ke homoj estas mortantaj en la koridoroj de la malsanulejoj. Kaj ĉi tio estas novaĵo de amiko, do mi kredas tion. Kaj eble tre baldaŭ la registrado regos la tutan situacion kaj ĉio iros bone, sed mi kaj la edzino simple ne plu volas riski, ne plu volas simple enmeti nin en ĉi tiun situacion. Do ni daŭrigos nian vojaĝon ĉi tie kaj tuj poste ni simple flugos hejmen. Bedaŭrinde ni ne povas iri al Tajlando kiel originale, sed tio estas tio, mi supozas. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi infektos vin per la kronviruso. Kiel terura diraĵo. Ne gravas, ĝis.